Bajnas pe džala, ide internet, super. Vek das oven o Roma sa upre ine. Upre o Roma. Takže zdravíme všetkých. Savore Romen, džanav, že kana ake varesave Roma so oven. Ale kamav tumenge te sikavel vareso kade so hin kana ake ano London, ane Victoria, ked si Roma sama, džas amen khere, a džas te podporujnel amare Romen so hine kandidata khere, so po starosti hine, so hin kana ake o voľby, džas tumen te podporujnen khere, savore hin ade Perešiskere, Paluciskere, katar san, Romale? Katar san? Ukrajina. Tumen Perešistan. Kata? A koj Kahinjatar? Tumen katar san? Kata? Žehratar, Pavlovcistar, dikhen ked si Roma džan khere. Tumen? Džas khere, dikhen, že o Roma hine ade ano Anglicko, a džas te podporujnen amare Romen, bo kamas kaj amare Roma te dživen khere mište, džas len te podporujnen. Tu katar ake? O Lackis. Zo Žehri, chlapci zo Žehri tu sú tiež. Zdravím všetkých. Hotovec. Katar san, čhavale, šaj phenen? Spišska. Spišskatar. Bystrani. Bystrani. Tumen? Jablunova. Tumen katar san? Oj, tumen sa ine kadi. Pavlovce. A my sme z Košic, Irenka Mižigarová, Ondrej. Zdravím. Takže ideme. Košice. Košice. Áno. Počkaj, tumen katar san? Pavlovce. Idete podporiť svojho kandidáta na 4, voľme číslo 4. Voľte číslo 4, takže tu máte svojich voličov. Vojtech Tancoš. Máte svojich voličov. Tam sú dopredu viacej, okolo 20. Že vpredu sú 20, hej? Áno. Takže vidíte, myslíme aj my na vás. Už avisara vo môj. Takže nie je nám to ľahostajné, tak jak niekto si myslí, že aj my, tí, ktorí žijeme v zahraničí, tiež ideme podporiť našich kandidátov, lebo chceme, že by konečne naši Rómovia uspeli na Slovensku. A romanes te phenav. Amen džas tiž khere savore, džas te podporujnen amare čhaven, amare Romanen te podporujnen, kaj te el ane kandidátka, kaj te predžal, kaj te el amari zor romaňi. Te na el o gadže, bo kada ko tlebas, leske phaga andre emeň, ča mi pijav štar lovini. Džas khere, bijal tumaro, sa sam ade, but džane sam ade, vaj 150 Roma sam ade. Oda mek avena, bo mek tele užaras, takže džas te podporujnen tumen savoren. Pavlovci, Spišska, Žehra hin ade, Perješ hin ade, amen Kašatar sam ade. Takže džas tumen khere te podporujnel. Takže he tumen so khere san, savore so san khere. Keď my vieme prísť 3000 kilometre a vás podporiť, tak aj vy, čo ste doma na Slovensku, buďte tak dobrí, vstaňte so zadkami a džan te podporujnen a džan volinen amare Romen. Na muken amare kandidaten, amare Romen kake, kaj o gadže te jerinel. Sikaven nezor a džan he tumen te volinkeren. Keď my sme si dali tu namahu, me khere mukľom štare čhavoren ciknen. Štare čhavoren ciknen mukľom. Kaj te džav te volinel le starostas. Le Marcel Šaňa, po ľuňi 9 so hino. He le Džemal so hino kandidátus pre primátor mesta Košic. Viete veľmi, že pán Džemal má číslo 6 a idem ho podporiť. Takže dali sme si tú námahu, 3000 kilometre tam a 3000 naspäť. A vy, ktorí ste doma, hlavne na Slovensku, iďte aj vy podporiť svojho kandidáta. Každého jedného Roma, dajte mu hlas. Na volinen le gadžen, ty furt sis ande lende. Le Romen, te džanel o gadžo te čorel, no mi čorel o Rom. Mi čorel to gadžo, šaj čorel, mi čorel o Rom. Michal mi pijel. Čore, bo oda na čores tira žeba le štatoster, čor peťar, cinker sa. Ale de he le Romenge, sikav he le Romenge. Te na sevedinen o čore Roma. Sikaven, den len te chal, keren lenge o buča, mi dživen amare Roma. No. Takže vás zdravíme my tu na z Londýna, čo sme. Aven, hazden o vasta savore. Ade sam ade. Pozdravinen le žehraken, le Romen kade savoren. Číslo 1. A číslo 1. Číslo 1. Number 1. Pali kere. Bystrany 4, number 1. Pavlovec 4. Pavlovce. Pavlovce number 4. Štirka. Savoren o pozdravijal, džas khere te volinen le Romes. Štirka, na gadžes. Presne tak. Gadže ma dosť čorkerde. Presne tak. Je na čase. Amen peske das namaha, dikh akana o 11., o ktorej ste prišli tu na? O 10., už tu sme o 10. Vy doma spíte a my sme si dali tú námahu. My už o 10. sme tu na, stojíme v rade a neviem, teraz asi 5 hodín je a pokiaľ sa dostaneme domov, tak bude 10 hodín. Takže dosť je to namáhavé, ale dali sme si tú snahu a ideme vás podporiť. Takže aj vy, ktorí ste doma, džan ušten le bujenca, džan volinen, na bešen, na pijen, džan ola 10.11., džan volinen amare Romen. Na pomuken ani jekh hangos, ani jekh hangos na pomuken. Sa o Roma so san, miel amari zor. Takže vás zdraví Norbi Lačoro z Londýna. Aven saste, bachtale savore Roma.